No be small matter, my beautiful people o. Ha. Say Sarah Martins no go rest till him talk. Because for wetin I dey see, say Sarah Martins no go gree o. Una remember say e never reach 12 hours o, when Sarah Martins release some things wey she release for night wey people don already sleep. Say right now, Yul Edochie go also go do some videos, put for him Instagram. And when I look that video well well, I come see say a lot of things dey for this video, because this laugh wey he dey laugh, say e no reach him mind. Say him dey force am, because I don already dey follow this matter tey tey. Say this particular video wey Yul Edochie post, where this woman wey be Juju Austin dey for background dey hail am, my people. Say this laugh, say e no from him mind, my people, no be small matter. He just wan use am prove point. But don't worry, make we discuss the matter, because Yul Edochie also do another thing again o. Na that time I know say na this particular thing wey Sarah Martins talk, he just wan make people believe say everything dey alright, my people. Hey, hey. Say Sarah Martins come out o, come begin dey talk say since wey she come make peace with May Edochie, say everything just dey go siriri weriri for him own business, my people. Na like that he come remember him former bestie wey be Juju Austin o, as he take get kukere heart. I say, say him heart dey blocked. Say him heart, say e too hard like stone o, no be small matter. Say e get one woman wey dey beg this woman wey be Juju Austin, say make him give am him number because he wan do business with am. Say Juju Austin, because say him heart dey blocked. Say because of him heart, say e don block kekere, say even though they bring saw, una know saw wey they dey use cut something, say e go hard to cut am open. Even if still come dey tell people say this woman wey be Juju Austin, say as him heart dey like this, apart from say e block, say the heart too dark. Say even when NEPA bring light, they put fluorescent for am, say still yet, say that heart go still dark, my people, no be small matter. As they talk am, people don already know say for the past 1 year wey we dey follow this May Edochie matter, say we never see a woman wey him heart block like this, wey no get conscience, reach this woman wey they call Juju Austin. A woman wey know say in marriage as e dey like this, e don reach 17 years, e still go enter am, still go scatter am, still dey born pikin dey go, still dey post am online, still no send, still dey come out to defend himself. My people, I never see, my people. Even as this woman wey be Sarah Martins come begin dey give us small small hint, I know say she know wetin she dey talk. She even know Juju Austin pass us, but make una no worry. Say for this social media, we go dey one day, e go begin dey happen. So my people, una don know say since o, wey Yul Edochie and this woman wey be Juju Austin say they start their Isi Mmiri Global, say they never drop any address, my people. Na one of the things o wey Sarah Martins carry drag them this early morning, come begin dey drag them like I pass my neighbor generator. But Odogwu, man wey call himself Odogwu, wey don represent woman o, na him come show him face, come begin dey respond, my people. No be small matter, my beautiful people. But for the matter wey dey on ground o, wey Sarah Martins just dey talk plenty plenty things o concerning this him bestie, my people, wey be Juju Austin. So he come also dey drag them for the latest business wey they get, wey be Isi Mmiri Global, wey they never even get office, my people. Na like this Sarah Martins open her mouth like this, come also scream am tell the whole world say Isi Mmiri Global no get office. My people, na that time I know say Sarah Martins don scatter the table leg, and that in particular post, e go viral. And some people now wey no even know say the Isi Mmiri Global no get office, say they don already find out now, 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 my people, no be small matter. So immediately, say as I dey tell una, because if I remember Yul Edochie action, I know say that Juju Austin dey press am button, dey tell am make him act, make him act. Yul Edochie come make mistake, come also come out, come respond with him own advert wey him begin afresh dey do, my people. Before we carry matter dey go, make I show una, my people. So if you dey look for the screen like this, if you look up the screen, you go see Yul Edochie 29 minutes. That means say na recent post be this, my people. No be small matter. Hey, hey. Say if you look below, na that time e be like say you go call the person wey print this flyer o, come tell am say, abeg, make him try edit am, make him try edit, because since wey I dey watch this him business flyer, say I never see where him post the right Abuja, head office Abuja. So this particular one now, because of wetin Sarah Martins talk, na why Yul Edochie go call him designer, him graphic designer, say make him edit this particular flyer, my people. That means say, my people, if to say Sarah Sarah Martins no come out, come begin dey drag dem. Like I pass my neighbor wey knock engine this morning. Say Yul Edochie no go know wetin him for do. He no go know as he go take, you know, package him business, my people. So immediately trust the Facebook people now. They come also dey drag am again o, even as he don already edit this particular flyer, my people. Na like this they come also begin dey ask am. Say Abuja na head office. Say Abuja na big place o. Say which particular address for Abuja you dey talk about, my people? So if you look for the screen right now, na like this, this person come tell am. Say head office no get address, just dey play. Immediately o, 60 persons come also react towards wetin this person write. That means say they dey support this Collins Bukasin for wetin he write, my people, no be small matter. Then the next person wey follow am come also write again o, say head office without physical address. Hey, hey, you are playing, you know, and na two different persons, two different personalities with their opinion as they come dey drag am again o for the comment section, for him own comment section, for him own Facebook page, my people. Because at that time wey we dey school, that time o, they say they get wetin they call feasibility study. Say before you start your business, say you get some things wey you suppose arrange, some things wey you suppose get, wey go even make that business prosper. Hey, hey. But Yul Edochie now, as him dey call himself Ishiake, and that Ishiake, you know what he mean na? Mean say him brain no dey there at all, at all, my people, no be small matter. So he no do all those things, know wetin that business need, because this business na a matter of trust. So for person to give you millions of naira, so you suppose get physical office, even though you no go dey there, you go find person make e dey there for you. A representative at least. So anytime wey person wan see am face to face, na that person him go contact o. That person go now call Yul Edochie. Yul Edochie now go now book appointment to come meet the person because of the millions of millions of naira wey they sell every property. Nobody go like do business with person wey no get physical address. So that if any kasala burst, say they go still come the office, come rectify anything wey come out, my people. Na like this, me, I feel na so business suppose be, my people. So as matter be like this now, wey Sarah Martins don already dey give them green light. Green light be say very soon he go talk. Because according to wetin she drop, even before I begin make this video, she don already drop something. She say let the violence, say make e begin, because she don already get the signal of wetin Yul Edochie don drop for am, my people. So my people, make we just clean our ears. Say all this matter wey we dey wait make Sarah Martins talk, all those things, say very soon she go burst am open, my people, and we go now know wetin happen wey we no know. So those secret o wey Sarah Martins hold for Juju Austin, those packaging wey him, you know, him package for him friend, my people, say we go hear am for the streets of social media very soon, my people. Na here I go stop, abeg. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. If you still dey this my Facebook page, dey listen to me, never follow my page for Facebook, abeg click on the follow button, my beautiful people. Do have a nice and beautiful day, my people. Bye.